Boneddigion a boneddigesau. Croeso i Theatr y Maes. Awnewch i sicrhau bod eich ffôn symudol wedi ei diffodd os gwelwch yn dda, fel nad yw'n amharu ar y cynhyrchiad. Diolch yn fawr. Mae'n argoeli wella ac mae'n groeso i chi felly oherwydd y glaw aros yn y theatr trwy gydol y dydd os da chi eisiau. Mae'n weithgaredd arbennig o gyffroes, diddorol, arloesol y bydd yn digwydd ma'n ystod y dydd. Dwi'n siŵr newch chi fwynhau y hyn ni wedi paratoi ar eich cyfer. Sicr, wedi cael blas bach ar y perfformiad cyntaf a mae hwnna yn rhywbeth i'w fwynhau. A felly, gyflwyno, Marian yn sy'n gwneud chydig o eiriau i gyflwyno perfformiad i gyd ac i roi chydig o gefndir o'r perfformiad a cwmni sy'n gwneud perfformiad i'r blaen. Bore da, mae hwn yn digwyddiad arbennig iawn i ni yn galeri yn Arfon. Dyma'r perfformiad cyhoeddus llawn cyntaf gan yn cwmni perfformio dawns ni, sef Cain. Cwm perfformio dawns ydy Cain i bobl dros 60 oed, ac mi ydym ni'n chwilio am aelodau newydd o fis Medi ymlaen, os oes gan rywun diddordeb yn uno. Swn i'n diolch yn fawr i Gyfarwyddwyr Cymru am roed yr arian i ni i alluogi ni gomisiynu grŵp nain bach i gyfansoddi cerddoriaeth yn arbennig ar gyfer y darn yma, ac enw'r darn ydy Annwyl. Achos mae Cai Thomas sydd wedi bod yn gweithio efo Cai Thomas, y tiwtor ar choreograffu, sydd wedi bod yn trafod efo'r grŵp i teimladau nhw, y delweddau mae'n gweld wrth wneud gwaith symud. A'r un beth allan yn gyffredin gan aelodau'r grŵp yma oedd, pan ydych chi'n cyrraedd oed arbennig, waith chi fod yn anweledig ddim, does na ddim llwyfan i'ch fynegu'ch profiadau chi, eich teimladau chi ag ati. Ac ar sail y teimladau yma, y darn yma Annwyl wedi greu, a mae nain bach, grŵp nain bach, maen nhw'n dorri nhw ar y funud, ond maen nhw wedi bod mewn yn ystod y ymarferiadau cael teimlad y darn, ac dwi'n siŵr newch chi gytuno bod nhw wedi cyfansoddi darn bendigedig ar gyfer y darn yma a o choreograffi sef Annwyl. Felly, diolch i gyfer cyfnodau. Sy'n licio diolch hefyd i Age Cymru, mae'n gynrychiolyd o Age Cymru. Mae'n sy'n wastad mor gefnogol i'r gwaith da ni'n gwneud yn y maes yma yn galeri. A diolch yn bennaf i Cai Thomas, i Dysbina Gwla o Dawsi Fawr sydd wedi bod yn cysgodi gwaith Cai, ond yn anad dim i aelodau Cai sydd wedi mentro i ddod ar lwyfan i rannu i gwaith efo chi. A diolch yn fawr i chi am fod i gefnogi y perfformiad hwn bore yma. Mi fydd Cai Thomas o fi yn trafod y gwaith ar daith tuag at y prosiect yma a'r y darn yma yn haffi'r theatr 2 o'r gloch os ydych chi eisiau dod i gael mwy o hanes a mwy o gefndir y grŵp Cain. Felly dyna ni am y tro, mwynhewch Annwyl gan Cain.
Thank